hayi mfethu ihashahasha nansi enye into mfethu engifuna ukisho bafethu ngiyacacisa la ongekho right ngewina namhlanje akavela beWest odoctor bakhona ka-admithwe if kanjani kusasa izitimela ziyagijima ekseni ngo4 isuke isolayinini cela indoda ivelo la lesporweni ayola lesporweni mfethu sikhathele ayiphose mfethu or ivela ihlafune nje nanka ama nice umuntu wamagundwana but ialperime hlafuna lapho nje uzoshesha into yakhe izoba mnandi quick and fast la aza yabona lo nyaka uyathired mfethu kunesa ama feelings olamlami ngishilo mangiza la nkabi yami ngathi kuzawunuka iqhudu baba wakhona kunuke umama wakhona isikhukhukazi bese kunuka abantwana amatshwele masiqede lapho vele kunuka iqanda you understand asinashwele baba amapheni ahamba afika agijima kwakwinda agijima kwapapa wawa uyawe ngisho amapheni mina agijima kwavuyo GP uyezwa akekho ulamlamo othi yena unama mfethu uyazi mina mfethu ngithanda ulamlamo ovela aphumele ebala ethi uFavy Sundowns ufisa iSundowns ithatha ileague ngiyamthanda lo engingamfuni ilona onesikhumba semvu kodwa empisi angimfuni ulamlamo othi uFavy Pirates osuka silethela isigcwagcwa asitoyitoyi la kutoyitoyi la you understand nkabi